Wel, mae yna wledd yma ynghylch gwartheg eleni yn y ffair a'r dosbarth sydd o'n blaenau ni ar hyn o bryd yw dosbarth yr heffrod wedi ei cenhedlu gan darw glas Prydeinig a'r safon fel fyddech chi'n disgwyl yn uchel tu hwnt. A phwy gwell, dwi'n tywys i drwy'r dosbarth yma unwaith eto. Trebor, diolch am aros da fi. O, croeso, diolch am y cyfle. I chithau fel y beirniad Arwyn yn cael bore prysur iawn da fi fan hyn. Ond ni'n mwynhau yn dydi? O, mae wych ynddo. Argie, mae safon da yn y dosbarth. I ni'n cael gwledd yma, Trebor? Ynddo. Yndi ni? Arbennig. Yndi, mae yn wledd. Wedi cael dosbarth crio nadw'n gynharach gyda'r heffrod allan o darw Charlie. A'r glas Prydeinig, yr heffrod wedi cenhedlu gan y tarw glas Prydeinig sy'n ma nawr. Ac unwaith eto, fel wedes i, wy'n teimlo bod fi'n ailadrodd, ond mae'n bwysig i atgoffa pobl pa mor uchel yw'r safon mae eleni yn y ffair. Yn hollol, yndi, mae on. Ac i ni'n gweld y beirniad fan Arwyn nawr gyda heffer teulu, wel, Lyn Tinddreiniau yn wyn i'n nabod fel yn ardal Trefenter Aberystwyth. Mae wedi symud mlaen erbyn hyn, ond braf i weld gymaint o Gymru yn y dosbarth yma. Dim ond un. Un sydd ddim yn Gymru. Un sydd ddim o Gymru, a'r heffer hynny'n dod o Swydd Air yn yr Alban. A maen nhw gyd yn ddys, fe? Mae yna rhywbeth smart am weld buwch neu gang o wartheg dion yn does. Oes, ma'n ende. Oes, chwarae teg, maen nhw yn werth i gweld. Yr heffrod yma, Trebor, fel i ni wedi sôn, wedi ei cenhedlu gan darw glas Prydeinig, ond lot o rhain am ni wedi cael eu cario fel petai ag allan o'r fuwch ddi-Gymraeg, falle, amal un ohonyn nhw? Wel, mae'n rai o bosib yn does. Ond dwi'n yn gwybod mae'n anodd deud be di mam lot o'n nhw, maen nhw'n groes. Dwi'n gwybod bod Lyn Tinddreinen, er enghraifft, mae e'n cadw tipyn o wartheg dion Cymreig adre, felly yn hoffi'r croesiad hynny, achos i chi'n cael y cryfder yr asgwr wedyn, ac mae'n fyw cheleth i loia'r glas Prydeinig. Yn dynion, yndi, mae yn dydi. Os oes na un wendid felly gyda'r glas Prydeinig yw'r problemau lloia mae bobl yn gael yn dyfe? Wel, hollol, mae hynny yn problem, yndi. Mae gymaint o gorff gynnyn nhw'n does, pen ôl da. Ac i ni'n gweld Arwyn wrth i waith yn brysur iawn. Mae o weld y mwynhau hun y fyd sy'n ni'n deud. David Richard Jones Lloyd, na chi enw? David Richard Jones Lloyd o Drefeglwys. Sydd fyna nawr. Dyna pwy sydd yn neu, ia. Ond yn heffer fach swmpus yn dwi, mae'n heffer gre, mae'n pwyso'n dda unwaith eto. Mae hon yn pwyso 532 kilo. Di wir. A dwi ddim fwyaf o ran maint, ond mae yna bwysau dechrau na does. Mae yna bwysau da na oes. A dwi'n meddwl bod e wedi gwneud penderfyniad, chybod? Yndi, mae wedi gwneud o'n dwi'n siŵr, yndi. Odi, mae dyna ni wedi ysgwyd y llaw. Aros am y garden goch i ni, felly'r wobr gyntaf Trebor yn mynd i'r Alban. I'r Alban. Fe'n ewch chi o'r heffer yma? O, mae'n heffer smart yndi. A mae'n gig arni yndi. Dyna ni, felly, llongyfarchiadau. A bwtsiar ydi o? Ie. Cigs yn ofysio. Yn union. James Nisbet o Swydd Air yn yr Alban wedi cipio y wobr gyntaf yn nosbarth yr heffrod wedi ei cenhedlu gan darw glas Prydeinig. Gwartheg o'r safon ucha yma yn y ffair ac ni'n cael modd i fyw ac yn cael gwledd. Trebor, diolch i chi am y cwmni. O, dwi di mwynhau. Da, de.